Yiem guei hnyangx jiex, jauv jienv guoqv leiz zingh dự án cui bun baengh dangh nyouz nyaanh mbaeqv cấp ủy chính quyền jiex domh zuangx longc qaqv bieqc zoux gong sic cun pien, cui bun mbaeqv gong sic baengh dangh nyouz nyaanh yiem loz-hleix da'yietv mbaeqv yiem laangz zaangc, yiem deic-hlang deic-go zuqc guaiv yietc mengh, doix buonc dongh hnyouv jiex jienv guoqv huov mienh mbaeqv douc gorn bun zoux nyanc zoux hopv zoux faaux, huov mienh heng fuqv njien-youh. I Siex Liemh Fuqv Namh Taa yiem Wuom Jien Nquenh mbaeqv yietc deic-bung horqc doix zuangx gueix pi, weic naaiv mbaeqv bouh hlang bun seix zaangc mienh maanh jauv jienv guoqv dự án chính quyền borng tengx cun mbuox bun mienh maanh liepc benx guoqv nyormx mienh maanh dongh hnyouv jiex jienv oix zuangx gueix pi. Có cán bộ dự án đến hướng dẫn để Maaih dự án mbaeqv cán bộ zuqc njaaux mbuox daaih zuangx naaiv gueix pi, zuangx hnangv haaix nor, gueix pi hnangv haaix nor, zoux faaux hnangv haaix, mbaeqv zungv cun mbuox bun ba'laqc muoz-doic hiuv duqv cing, muoz-doic mbaeqv gunv zoux gunv zoux faaux. Như thế nào, đấy là tuyên truyền cho người dân cũng nhận thức được. Yiem guoqv nyormx dongh hnyouv jiex jienv zoux hnangv naaic mbaeqv maaih m'sieqv mienh bieqc zoux, guoqv nyormx zungv njaaux mbuox kiến thức, njaaux mbuox guoqv thành viên zoux sic, buangh doic njaaux mbuox guoqv huov mienh, jauv gorngv nzuonx guoqv buonc gong zoux nyanc zoux hopv. Khi về đến nhà thì hai vợ chồng tôi lại là Hitv nzuonx taux biauv mbaeqv yie mbuo i gox zuqc aengx caangh laangh nzuonx gong zoux biauv mbaeqv goux mangc gu'nguaaz hnangv haaix nor, jauv mingh thăm mangc goux mangc gueix pi, caangh laangh dongh hnyouv jiex jienv zoux. Haaix diuc zoux mv duqv mbaeqv zungv naaic nqox, mbuo i hmuangv zuqc zuqc jiex jienv zoux. Yie mbuo i hmuangv zungv hnamv laanh. Ih hnoi naaiv mbaeqv zuqc mingh zoux haaix ndau, yie mbuo i gox zungv caangh laangh doic laanh daaih jiex jienv zoux. Hnangv mbuo mv dongh hnyouv jiex jienv zoux mbaeqv yietc laanh ganh zuqc zoux mv duqv, mbuo zoux haaix nyungc zuqc zuqc dongh hnyouv jiex jienv laanh zoux. M'sieqv mienh baeqc fim mienh zoqc cuotv zuangx caangh laangh jiex jienv buonc nqox nzuonx buonc kế hoạch genv duqv guoqv mô hình phát triển kinh tế huov mienh. Zingh dorng mungh oix duqv hungx taux naaiv mbaeqv zoux hnangv haaix nor daaih bouh hlang duqv buonc sic bun m'sieqv mienh, jauv zoux hnangv haaix nor mbaeqv baengh dangh nyouz nyaanh zoux cuotv jangv yiem deic-bung. Zoux benx biouv dangv phong trào chảy liemh huov mienh gaux nyanc baengh dangh tiến bộ heng fuqv yiem deic-bung Wuom Jien Nquenh, tongx jiex zoux sic guoqv mô hình zoux nyanc zoux hopv, weic guoqv laanh auv nqox zungv dongh hnyouv jiex jienv nqorngv buonc bouh hlang seix zaangc daan baauv baengh dangh nyouz nyaanh, douc duqv buonc leiz bun m'sieqv mienh zoux faaux, zuqc nqorngv bieqc sự nghiệp phát triển gorngv gormx yiem deic-bung.